Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu tenke forma profesores sira oinsá bele hanorin estudante ho lian portugés. Dehan ona iha instituisaun hatuur ona iha língua rua mak ita bele uza, hanesan portugés ho Tetun. Ne'ebé iha profesór balu ne'ebé iha hatene portugés, sira dala barak sira fó ho portugés, depois sira introdús ba iha Tetun. Mas a maioria profesór sira-ne'e la'ós ema ne'ebé portugés. Ne'ebé a maioria ne'e, bom dia. Continua. Depois sira bele introdús uitoan. Agora, kestaun ba labarik sira, fila ba iha. Prosesu de aprendizajen iha setembru, ita hatene bazeia ba ita-nia instituisaun RDTL katak ofisiál iha nasaun ida-ne'e Tetun barang portugés. Ne'ebé iha dixiplina sira-nia laran, sin iha ne'ebá ho língua portugeza, maibé profesór sira hanorin tuir sira-nia observasaun. Karik labarik sira domina língua portugés hotu kedas, la duvida sira esforsu para atu esplika ho lian portugés. Mas karik labarik sira mak hanesan portugés de'it mak la domina, hakarak ka lakohi, sira bele uza Tetun para oinsá labarik bele komprende esénsia ne'ebé mak sira hanorin ba.